بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Nazerín, Dec Bidec TV sóinna bái boináin beggúnore salam. Nazerín, aijja ze doros loiyóre onorar sámne aiccí, ibá silsilatu durusil yaumiyar Kuran hadisor rocnir moidde ze durus ól pec gorónor program bana giyé, ei programor 48 nombor doros. Aijjar unwan óibo de nawakidul uzu. Uzu báñge de jinis ól ki ki? Nawakide uzu ólor moidde kissú muttafak alai asé, ar kissú muktalef fi, kissú ulama ólor nozdikor moidde ín loiyóre uzu báñge, ar kissú nozdikor moidde no báñge, endilla asé. Muttafak alai jinis óilde zinor dara uzu báñge. Ek nombor óilde al khariju minas sabilain, fesrab, faihana, ek nombor, dui nombor rasta ólottu za kissú neele, hosara óile ók ba lok fuk, zin óibo ba faní óile ók, ín neelonor dara uzu báñgi zaibo. Zendilla niki baze somor moidde manúicor fisonor rasta baiyóre siru wagaira neele, ínor dara yó uzu báñgi zaibo. Yani zoto kissú jinis, hosara ók, faní ók ba lok fuk ók, fesab faihanar rastattu neele dóile, ettór moidde uzu báñgi zaibo. Baze somor moidde fattór ól neele, endilla fesabor rastattu fattór óiye de manúic ólottu fattór neeli zaibo, ínor dara yó uzu báñgi zaibo. Ar ekkán óilde gúmor dara, endilla gúm, ze gúmor dara manúic ibáttu behúci tari ói zagói, ibar sáñte ki ó iba hoi no fare, ar akol arai óile endilla gúmor dara uzu báñgi zagói. Nawakide uzu, yani al kharij minas sabilain wan naum. Fesab faihanar rastattu za kissú neele ba gúm, ziyanor dara uzu báñgi zagói. Ei befare Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottu uggwá Tirmizi Corifot ana giyé de uggwá hadis asé, zibar rawi óilde Safwan bin Assal radiyallahu ta'ala anhu. عن صفوان بن عسال رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا أو مسافرين ألا ننزع خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن إلا من جنابة ولكن من غائط وبول ونوم. Hozrote Safwan bin Assal radiyallahu anhu rewayat gorédde, boyan gorédde, كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hámica añáráre ei hókum diyat táito, إذا كنا سفرا, añára zettó soforor moidde neelitam ba soforot óitam, ettór moidde Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam añáráre endilla nosiyot goitto, hókum dito. ألا ننزع خفافنا, añára zeno nizor moza, zinor uore mosa gorí, ínore thani no neelai. Moza ól zeno no kúli. Hotodin foijjonto? ثلاثة أيام ولياليهن. Tin din, tin rait foijjonto. Yián mosa alal khuffainor hotá. Ze moza ólor uore ulama keram óle mosa gorí faribo hoiyé, ei moza ólore théngottu tin din, tin rait foijjonto neelanottu, kúlonottu mana goijjé. إلا من جنابة, há, janabot zodi ódde óile, honó uggwá manúic ehtelam óiye, ettór moidde nizor théngottu moza neelai féla foribo. ولكن من غائط وبول ونوم, há, faihanar dara, fesabor dara, gúmor dara mosa gorí faribo. أي يجوز المسح. Fecab, faihana ba gúm aiccé de óile, ettór moidde moza neelai féla no foribo, mosa gorí faribo. Ar uggwá hadis, ziba Hozrote Abdullah bin Zaid bin Asim radiyallahu anhuttu rewayat asé, أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجل الذي يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة. Hozrote Abdullah bin Zaid bin Asim radiyallahu ta'ala anhu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbaror moidde e hotár cekayot goijjé, en uggwá manúice zibar dilor moidde waswasa aiyé, أنه يجد الشيء في الصلاة, manúic iba nomazor moidde kissú faiyé buli. En nomazor moidde hadas wagaira óiye, fisonor rastattu batais giyé, endilla kissú mone goré, endilla hiyal ai táke, yekin no, hiyal aiyé de. Endilla uggwá manúicor befare fusar loiyé. فقال: لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا، متفق عليه. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, لا ينصرف, namazottú etón foijjonto firi no zaibo, namaz cúri no dibo, حتى يسمع صوتا, zetón foijjonto hane awaz no fune, batac wagera neille zendilla nizor fisonor rastattú, أو يجد ريحا, ba nake fúonor dara bac faiye, etón foijjonto namazottú no neelibo. Yani zehénor moidde endilla zodi aiyé de óile, añáttu batac giya olla, hadas óiya olla, en zodi zehénot héyal aiyé de óile, yián héyal, yiánor dara namazottú neela no foribo. Namazottú neelibolla yekini ówa foribo, ekkán óile batac giye de endilla, hadas óiye de endilla, fisonor rastattú boiyar giye de endilla, noóile awaz fúna foribo, ar noóile nake bac fa foribo. Tóile e hadisottú yián buzá gelo de ki, hono ekkán waswasar dara, héyalor dara, yekini jinis ziyán asé yián wozu asé de, wozu ola de yián yekini, endilla jinis yián batel no óibo. Ar uggwá hadis ziba yar age hoyekbar giye, Hozrote Ali rodiyallahu anhu formar, عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: كنت رجلا مذاء فاستحييت أن أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم لمكانة ابنته مني، فأمرت المقداد بن الأسود فسأله فقال: اغسل ذكرك وتوضأ. Hozrote Ali rodiyallahu taala anhu formar de e hadisor moidde, añí beci cokticali, beci mozbut, takotwar manúic accílam, mozi beci bair óito, mozi mani, yani, zehénor moidde jinsi héyal ól aile, miya bibir dormiyanor moidde ador muhabbotor hotábattiri solile ba ekzon arekzonor dake bazile, gaat bazile ba ekzon arekzonor gaar uore át dile, nizor corom gaar moidde ze ekkán biza faza, añça añça faní, ibáre mozi beli hoó. Ine asól fanir age ziba bair ó, zibar dara rasta hamuar ói zagói, fil toiyar ó. Hozrote Ali rodiyallahu taala anhu formar de, añáttu beci mozi aito. Añí ei mozir befare, mozir hukum ki? Mozi aile wozu báñibo ba no báñibo? Wozu abar gora foribo ne? Ei befare fusár loite Allar nobittu cormaitam. Kiyá? لمكانة ابنته مني. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor uggwá sahebzadi añár akdor moidde asé, zibar loiyore añár ezdowaji zindegi, miya bibir taalluk, yián olla hoiyore corom laito. Kiyá? Sahaba keram ólor zomanar moidde añárar moto illa baire zehen zonor dara, héyal duñronor dara, ba oinno mikká hotábattiri hoónor dara ei mozi aibo, yián ítara kolfona yó gori no faitto. Fakka imandar ól accíl, mozi aile góror moidde aibo mozi fozi. Góror moidde ehón zibar hotá boyan goijjum, iba Allar nobir sahebzadi, ei hísabe ór zamair ekkán adob asé, yiánore héyal gora forer. Ór samne, ór guccí ólor samne góror honó ekkán hotá nokol no goron, yiáno e hadisottú buzá za. Yián ekkán ór guccí ólor adob. Ziyánor dara, ze taallukator dara Hozrote Ali rodiyallahu taala anhu, Mikdad bin al-Aswad rodiyallahu taala anhur wasitaye mosala yián fusár loiye. Allar nobiye ki ercad formaiye, اغسل ذكرك وتوضأ, mozi zodi neille de óile nizor corom gare dúi felo, yar fore ki goro? Wozu goro. Tóile mozi neelonor dara wozu báñgi zaibo de, e hotá buzá giye. Ín óilde muttafak alai jinis, zinor moidde honó ulama ólor ektelaf nai, beggúne hoiyé de, zoto mazahebor asé, zoto mazaheb sára zoto imam ól asé, beggúnor ittefak óilde, e somosto jinisor dara, fesabor dara, fehánar dara, mozi neelonor dara wozu báñgi zaiboi. Héyalor dara wozu no báñgibo. Há, nizor batac neille de yián zodi hane fúinne de óile ba nake fúñiyore óttaiye de óile, ettor moidde bac faiye de óile wozu báñgibo. Yián ettefaki jinis. Ehón ekhtelafi jinis, zinor moidde kissú ulama óle nakese wozu hoiye, wozu báñgibo hoiye, ar kissú ye no báñgibo hoiye. Endilla duiyan jinis. Ekkán óilde uñçor gusso hoónor dara. Hadis corif ólor moidde hoyekkán rewayat endilla aiccé, zinor moidde Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam uñçor gusso hoónor fore wozu goríbolla ercad formaiye. E befare Hozrote Jabir bin Samura rodiyallahu taala anhur uggwá rewayat, أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أأتوضأ من لحوم الغنم؟ Hozrote Jabir bin Samura rodiyallahu taala anhu formadde, uggwá manúice aiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottu endilla sual goijje, ki hoiye? أأتوزأ من لحوم الغنم. Sóolor gusso wagaira háile wozu bana foribó né hoiyóre sual goijjé. قال: إن شئت توضأ وإن شئت لا تتوضأ. Mone sailé wozu goris, mone sailé wozu no goris. Yáni wozu wajib no. قال: أأتوزأ من لحوم الإبل؟ Uñçor gussor dara. Manúicottú toratori guccá aiyé. Wozu gorónor dara manúicor guccá homi zagói. Tó etolla e uñçor gussor befare hás gorí sual goijjé. Uñçor gusso hónor dara añáttu wozu gorá foribó né? قال: نعم. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam juwabor moidde ki formaiyé? Há, wozu gorá foribó. توضأ من لحوم الإبل. Uñçor gussor dara wozu goijjó en hoiyóre hókum diyé. Ulamaye Ahnaf, jomhur ulama ókkolor nozdikor moidde uñçor gusso hónor dara wozu no báñge, wozu gorá no fore. Há, Imam Ahmad ibne Hambal rahimahullah ibar rai mutabek aró kissú ulama ókkolor nozdikor moidde uñçor gusso hónor dara wozu gorá foribó, uñçor gussor dara wozu báñgi zaibó. Kintu fotuwa óilde jomhur ulamar hotár uore. Ektilafi jinis ókkolor moidde arekkán jinis óilde, ziyánor dara kissú ulama ókkole wozu báñgi zaibó, ar kissú no báñgibo. Yián óilde, مس الذكر, wozu gorí baade nomazot ók ba nomazor baire ók, wozu gorónor fore nizor corom zagare dóron. Ei befare Hozrote Busra binti Safwan rodiyallahu anhar tú uggwá rewayat asé. قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Busra binti Safwan rodiyallahu anha formadde, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé endilla, من مس ذكره فليتوضأ. Tuáñrar moidde honikka zodi nizor corom zaga wozu banai baade dóijja de óile, فليتوضأ, manúic íbattú wozu gorón sa. Íba Abu Dawud Córifot de, Tirmizi Córifor moidde ana giyé de en uggwá hádis. Ei befare yó ulama ókkolor ektelaf, kissú ulama ókkole endilla hoiyé de, honó uggwá manúice zodi corom zaga dóijje, hoyek surote óit fare corom zaga dóronor. Ekkán óilde normal halotor moidde manúic íbattú cáhwator yad no aiyé, manúic íba sábabik, manúic íbar ga gorom no, endilla honó jinsi héyal no aiyé. E obostát dóille yó ehón sorasori honó ekkán hoor suor sára dóijje ba hooror uottú honó ekkán háyel loiyóre honó ekkán mazkáne honó ekkán jinis táikke ziyánor uottú dóijje. Enot dóile honíkkar nozdikot wozu no báñgibo. Bedune háyel, sorasori át golai diye endilla, zibábe añárar dada ókkole utaito, utaite utaite longir bútottu fóñtuk goraito, longi foitto de entu, to longi hodin engori foittiya, to er mazkánottú utaibolla yó zaga raito, rasta raito, longi ókkolor fákor moidde. Engori zodi utaiye de óile, kissú ulama ókkolor nozdikor moidde, Maliki mazhabor, endilla Hambali mazhabor, to ulama ókkolor nozdikor moidde endilla, kissú ulama ókkolor nozdikor moidde bedune háyel, honó ekkán partition sára, to forda sára zodi nizor corom ga dóijje de óile, wozu banai baade wozu báñgi zaiboi. Dusra kol óilde ulamaye Ahnafor, Hanifi mazhabor ulama ókkolor nozdik masse zakaror dara honó obostár moidde wozu no báñgibo. Cáhwator jinsi héyal aiyók, to corom zaga doro tákok, norom tákok, ba eibábe bútore át golai diyóre honó ekkán forda sára, honó ekkán hoor suor sára dóille dórouk, ba hoor suoror uottú dóille dóriyóre hóñcorile hóñcorouk. Yiánor dara honó obostár moidde wozu no báñgibo. Ítara ki dolil de? Bibinno hádis ókkolottú ze boro kawayed ókkolor moidde ekkán kaida, اليقين لا يزول بالشك. Yokin hoó de yián cokkor dara zayel no hoiyóre ze ekkán boro tiyori asé, Islamor boro boro kawayed ókkol, tiyori ókkol asé, er bútottu ekkán giya, yáni honó ekkán cokkor dara yekini jinis zayel no. Ehón jinsi héyal aiccé, corom zagattú kissú nafak jinis mozi neille no neille yián yekini no. To neelito fare, no neelito fare. Há, wozu asé de yián yekini, etolla buli wozu no báñgibo buli hoiyé. Tóile muktasar hádis ókkolor tocrih óilde wozur kissú nawakes ókkol asé, ze ze jinisor dara wozu báñgi zaibo endilla kissú jinis ókkol asé, zinore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan gorí diyé, zinor dara taharot hótom ói zaiboi, uggwá musolmanottú noiya gorí wozu gorón nan wajib óibo. Zeéñtte manúic íba eén honó ekkán amol goríbo, ze amolor moidde taharot wajib. E hádis ókkolottú duiyan tinnan faida buzá za. Ekkán óilde wozulla kissú nawakes ókkol asé, Uzu báñgi zagói de kissú jinis ól asé, ze jinis ól hásil óile, faa gile, manúic íbattú yar fore honó ekkán ham gorédde óile, ziyánor moidde uzur zorurot, éttor moidde uzu gorón wajib óibo. Endilla jinis ól ki? An-naumul mustaghrik, manúicor cán gúm hoó de, beci gúm, ziyán ze gúmor moidde íbattú honó hóbor no sole. Há, endilla zure de hálka gúm óile, yíanor duara uzu no báñgibo. Ziyánor duara manúic íbattú behúci tari ói zagói. Ar íbar sáñte ki ór, ín hoói no fare, e obosta zodi ódde óile uzu báñgi zaiboi. Ba akol ham no gorér, éttor moidde uzu báñgi zaiboi. Arekkán óilde, al-khariju minas sabilain min baulin au gaitin au rihin au damin au maziyin wa gairiha. Cámnor edde fisánor rastattú honó ekkán jinis bair ón, yían fecáb óile ók, fehana óile ók, ba batáic óile ók, hún óile ók, ba mozi óile ók, ba oinno jinis ók, zendilla niki hoilam, sir ók, fuk, lok, ba endilla fattór, zarar fecábor toilar moidde fattór wagaira ók, fattór neelileyó uzu báñgi zaibo. Ín óilde ettefaki jinis, zinor moidde hámaka uzu gorón wajib óibo. Muktalif jinis óilde, zinor moidde ulama ókkole kissúye gorá foribo, ar kissúye no foribo, ekkán óilde aklu luhumil ibil, uñçor gusso hónor duara. Uñçor gussor moidde beggín asé, uñçor gusso zeén asé, íbar fottek asé, zendilla fecca, hoilla asé, íno háile ódode uzu báñgi zaibo, hámaka gusso zoruri no. Te hádis corifor moidde ze uñçor gussor befare aiccé, uñçor jami ajza, fottek oncol, fottek hissa ól háile ódode ei hókum. Yar foror jinis óilde lamsu zakar bigairi hail. Hail sára, honó ekkán particín sára, forza sára, honó ekkán uottú hosuwa sára, honó ekkán jinis sára, nizor cáhwator sáñte zakar dóille, nizor córom zaga dóille, yíantu zakar zikir goijjé, foroz zikir no goré. Halake zakar edde foroz duniyanolla ek hókum, morotfuar córom zaga, maiyafuar córom zaga, duniyanor befare ek hókum. Cáhwator sáñte edde, ar honó ekkán particínor sáñte dóijje de óile, to ei córom zagat zodi nafak mozi no neele de óile, biza no ó de óile, éttor moidde uzu gorá no foribo. Allah subhanahu wa taala añárare hádis Kuran mozin amol goríbolla, ei jinis ín fúniyore ar zon foijjonto foóñsaibolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.